Meic guayna Ravguangc tuang zauzian suaihiam naimei sw kandi o. Sei louthuan meic guayna le twna kathai cham nimei mission twmei tuang bangc khou Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng khou ruina latpat lana thaymei asaekc tamzatlou nimei tuang e. Kinglou nimei kaguay ruina chulou thaylou lana Ravguangc tuang loupuk khou ranvna taanv swmei sw kho twna reyliangmei khou kariatloumei tuang the. Mission twmei tuang latkaeng hei aniu church khou katupna sa e. Mission twmei tuang latkaeng hei pastor, leaders, evangelist nunc mpeyna ruina sinsw e. Kummei ki mi tuang latkaeng hei tabui thangc ruina guang tu cho? Mi hei Bible khou hylouna naimei tuang latkaeng cho twmei hei aniu ruina zauc cham pi ganv khou mission twmei tuang latkaeng hei Genesis khou rui thau lana Revelation khou phu pi ganv khou aniu how mak ge. Kummei ki mi hei Christian tuang vocabulary akhat swna church khou akhatni mission tuang workers nunc, Christian tuang leaders nunc ruina sinswna bam e. Mission twna samei tuang latkaeng hei 16th century khou Oxford Dictionary khou gut kamei tuang e. Mi tuang latkaeng hei Latinmei tuang lat mittere, diuloumei twmei khou ruina pat kamei tuang e. Mittere khou ruina missio twna Latinmei tuang lat khou develop sw guang dat kan e. Mi tuang latkaeng missio twmei khou ruina mission twna diuloumei twmei khou hei chaguan palana dictionary khou mission twmei hei gut kamei tuang e. Kumna aniu ruina zauc kaimei ganv khou, church history kathai kaimei ganv khou, 19th century khou Jesuit missionaries nunc ruina kaniw rui kandih khat khou rui kandih khat missionary diulouna bumaengh khwam ta nimei ganv khou mi tuang latkaeng hei phuamling khou sinsw thau kamei tuang e. Kumna sei nganvna aniu ruina mi ti hei Christian tuang vocabulary khang aniu ninglouna sinswna bam e. Kummei ki thu mi hei aniu tuang secular government nunc rui ni, kumlana aniu tuang secular tuang term nunc khou ni mission twmei sinswna bam de. Kumna sei hei aniu ruina mi tuang mission khang ruina fund drive swmei, mi tuang mission tuang lam khou kathai khang ruina Mission Sunday kasiamhloumei, mi tuang mission tuang luan khou ruina mission seminar laenglouna bammei heikumhmei kazat kazat hei aniu tuang church nunc khou, aniu tuang association khou, aniu tuang group azuh kasiamh palana takeina bam e. Kumna mi tuang mission hei tabui khou rui kahow tuang cho twmei hei, akumhmei thiak khou rui kahow nina cho twmei hei aniu sei duina na zauc cham kho twmei tuang e. Achun alungning khou meic guayna khou ai ruina salou nimei twmei kiu, mission starts with prayer. Mission twmei hei huayneymei khou ruina kahowpui tuang e. Syan khou ruina mission ni kahow tu rap mak ge. Syan nai rap, missionary diu rap, aniu tuang church hei missionary sending church sw rap tu tuang rap mak ge. Kaluan ti thu missionary diu pat twna, missionary diuloumei tuang phuamling twna thu sana bam nuh e ki, Ravguangc tuang latkaeng khou minna kathai kaimei ganv khou hei missionary sending church akhat sw nimei hei syan akhatni mission fund khou rui kahowmei phaan khang huayneymei khou ruina kahow nimei tuang khwang e twmei hei aniu rui Bible zauc kaimei ganv khou how e. Meic guayna zauc chamlou khang Matthew chapter 9 tuang verse 37 tei aniu pachamhlou kho. Matthew chapter 9 verse 37 khou kumna salou e. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, lau tai khang thu gay the, tiki tai nimei mei thu raw the. Hei zaeng rui lau taimei nunc laupuk khou ndiulou khang laupouc khou nei tho. Poubauhmei Jisu ruina kaidai kaidai khou, kailuang kailuang khou kamei rui synagogue khou gut lana Ravguangc tuang chamgaymei dinc lana tatna bam khwan the. Kumna Ravguangc tuang guangcdic lam khou dincna tatna bam pi khang meic kangdai rui kathei khou lay guang the. Sumei nuhmei mpeyna ta kamei rui tigaylou the. Kummei ki how bammei tuang meic kangdai ta zaucloumei ganv khou gaengloumei makmei maansei kumcna kamei ruina how pat the. Kum tibi zaeng rui kamei rui kaziap guay khou sa the, mi ki thu lau tai khang nei gay the, kummei ki lau tai nimei maansei thu raw e. Hei zaeng rui laupouc khou lau taimei maansei diu pat gay khang kalum tho, huayney tho twna Poubauhmei Jisu rui salou tuang e. Mi tuang saloumei tuang tang hei kamei ruina kaziap nunc ta ganei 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 swna diu pat kamei tei aniu ruina how e. Kumlana kaziap gaanv rikchanei bu ti hei ganei ganei swna diu pat kamei tuang account aniu Luk khou zaumei ganv khou ni Poubauhmei Jisu rui na mi tuang context khou tei sa kamei tuang e twna hyloumei tei ni aniu pa tow puni. Khou hei ai rui na stress sw nimei thu, aniu tuang church khou mission fund drive swmei lam aniu mpeyna ra e. Mission bumaengh khoumei tuang lam khou aniu mpeyna ra e. Evangelist diumei lam khou ni aniu mpeyna ra e. Syan tiguang thu, fund drive sw ru kho, aniu missionary diu pakai ru kho, aniu hu thang nai bammei tuang maansei guay khang, Ravguangc ta thaymei maansei guay khang, aniu zaat guay khang gaychamv tei dil lana bumaengh kham ta ru kho twmei hei aniu mpeyna swna aniu lat sana bam e. Mpeyna sum pi la re, mpeyna gay pi la re, aniu ranna mission tuang taanv khou tagut khang kage nai e. Kummei ki sei aniu Christian tuang kaikhunc nunc khou taw pakeymei tuang Matthew chapter 9 tuang verse 37 tuang Bible bam hei mpeyna kha relevant sw guang the. Kalam thu taw tuang ganv khou hei aniu tuang church nunc khou, alau nunc khang, Sunday school alau nunc khang, youth nunc khang twna pastoral prayer hei church khou mpeyna sin the. Alau ganv huayney ra kho ta aniu huayney the. Alau ganv ki huayney pi ganv khou, sabuan guay khang huayney pi ganv khou, taanv gaymei tiilou khang, ravchaptatmei nac nunc sw khang, lungtan lungsaeng lungdai thau khang, Ravguangc ta thaymei nunc sw khang twna aniu suaihiammei neilouna bam e. Mpeyna kha gay e. Kummei ki sei hei aniu tuang ravsuai khou aniu zaumin gu dat khang kage naimei hei, Poubauhmei Jisu rui saloumei, lau hei dai the, lau zam hei dai the, tiki lau tai nimei maansei thu rav e. Hei zaeng rui sei hei aniu rui kalum nimei hei sponsor ti gay khang, sponsor gaymei pat khang twna kalum ranmei phaan khang sei aniu mi tuang laupuk khou lau taanv nimei maansei, Ravguangc tuang siamruai sw nimei maansei, bumaengh ta zianmei maansei, tabui tabui tuang kadam gaymei azuh nai bam sini, ai thu ravtaanv taanv kani de twna kapit patmei kasak patmei maansei gay khang aniu huayney ranv thau dat khang kage nai the. Sei aniu tuang family worship mpeyna aniu kaikhunc kathuic rui swna bam e. Swmei ganv khou aniu tuang ravsuai tei puipu swmei aniu kakhanh kai zauc kho. Aniu tuang ravsuai tei ana khang ai kalum pi ganv khou, ana hei latrik heimei swna, mei saengmei daihmei swna cha pat lana, katuang phuamling ta zianna, Ravguangc siamruai sw bammei nunc khang tiipat thayna lungmei pu pui sw khang aniu nac nunc ta kalummei hei rui na gaymei ta kum the. Kummei ki aniu nac khang kalum pi ganv khou, ana hei pastor sw kan diu, ana hei evangelist khang tiswlou o, Ravguangc nang tuang laupuk khou kamei taanv taanvmei pu sw kan diu, kamei thau ding a church khou gaychamv dinmei pu sw kan diu, kamei hei maansei rui ta tanglou makmei tuang jati nunc khou tat lana ryanra khang nang khang rui taanv taanvmei sw kan diu, bumaengh gayna khwanmei maansei sw kan diu twmei hei aniu tuang ravsuai khou hei ravmei bam lan cho twmei hei sei kaikhunc khou bammei puipu guay ni kakhanh kai dat khang kage nai e. William Carey ta aniu meic guayna rui thay e. The father of modern mission twna phuaklouna bam e. Kamei rui na Calcutta khou kanow Dorothy ta duang lana guang the. Guang lana kamei Ravguangc laupuk khou taanv ranna talou the. Kaikhunc khou crisis mpeyna nai the, kana theihmei kazauh the. Kana ganvthauhmei Felix twmei pu khat hei nai bam khwan e. Felix hei tingkum 18 khou rui kamei Ravguangc tuang cham gaymei dinc thau the. Kumna kamei rui Burma thangc Ravguangc tuang cham dinc e twna kamei tat kan the. Tatmei ganv khou, kapu rui na kaganv kakhou, kana Felix kamei dui keyna kamei kaplou e. Kalam thu, kana Felix ha Burma khou tuang Britishmei tuang sarkar bang khou kamei hei ambassador khat swna guan guang the. Kummei ganv khou kapu rui na, ana hei Ravguangc tuang ambassador swmei phaan khang, kandih tuang guangc ambassador sw kan the twna kap kamei tuang pary pa tow e. Sei hei aniu nac nunc UPSC exam khou IAS pass sw patmei ganv khou, IPS pat pi ganv khou, taanv gaymei government tuang office khou rui na taanv gay gaymei laatow pi ganv khou, aniu adih kam kha neihla tu, phuamling tuang leaders nunc, pastor, deacon nunc ta kaw la aniu Ravguangc khou aniu akai khou rui huayney bammei ravsuai tei Ravguangc rui mandaulouna taanv gaymei laatow the twna aniu neihla e. Kummei ki William Carey, kana rui na taanv gaymei laatow pi ganv khou, kamei kamik dui keyna kap e. Sei hei aniu ni, aniu tuang ravsuai hei kakhanh kei ta zauc kho. Aniu rui diu pat bammei evangelist khang tina huayney bammei phuamling sw bam tu cho. Aniu rui na mission fund gay guang khang na kalum bammei tuang phuamling sw bam tu cho. Aniu tuang alau nunc, chabuan nunc, meic gay gagaymei sa pat khang na kalum bammei phuamling tei sw bam tu ni. Ramei tei sei hei mi tuang kandih khou zaat azuh, maansei azuh, Ravguangc ta thay mak nga, theimaan ngam kanimei ta zauc lana, atuang phuamling khou rui na missionary, evangelist, pastor, leaders mpeyna tisapalou o, nang rui na kawlouna, mi tuang laupuk khou ryanra zaeng sina khaengna taanv taanv ngammei nunc sw kandiu khang, mission ta nzianmei, bumaengh ta nzianmei maansei mpeyna tisa palou o twna kalummei tuang ravsuai ta rui man bam tu cho twmei hei aniu sei hei kakhan kai dat khang kage nai e. Even mission tuang workers nunc, evangelist mpeyna, missionary mpeyna, pastor mpeyna, deacon mpeyna, kamei Ravguangc tuang loupuk khou guna taanv ranvna taanv the ki, kana ta kaluaina mi tuang loupuk khou tiigut dat ni makmei kummei ki, meic saengmei daihmei swna cha pat lana, taanv gagaymei laatowna government office, officer khat swna bammei ta machunna bammei ravtaanv taanvmei ni mpeyna nai e. Sei Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Lauzam hei dai the, lau taimei rav the. Sei hei lau poupu khou lau taimei maansei diu pagay khang kalum o twna salou e. Sei aniu tuang church nunc, sei aniu members nunc khang, aniu nac nunc khang, aniu tuang phuamling khou bammei lau nunc khang huayney pi ganv khou, bumaengh kaina khwammei, kaina cha pat khang, aniu rui aniu nac nunc ta latrik heimei cha pat khang kalummei tei kumna, aniu tuang bumaengh tuang loupuk khou kaina taanv swmei cha pat khang ni aniu kalum thau dat khang kage nai the. Ana latrik heimei, meic saengmei daihmei sw khang ai kalum kamei tuang khwang ganv zu tei evangelist missionary mpeyna chi cha patlou khang ai kalum tuang khwan e tu the. Sei aniu tuang kandih khou tabui tuang kalaimei guang puni bo twmei aniu kakhan kai ta zauc khou, Poubauhmei Jisu rui na lau taimei maansei diu pagay khang rav kalum ra no twna Ravguangc tuang latkaeng hylouna naimei tei aniu pat tow the. Phuamling, mission ta nzianmei phuamling, diu pat bammei evangelist na khang tei kalummei tei ra makmei, mission fund bu thau khang kalummei na tei ra makmei, tiki missionary evangelist nunc mpeyna aniu tuang member pang khou rui cha pat khang aniu huayney ranv tow khou, Ravguangc tuang suaihiam kaina laatowmei sw kan diu. Amen. Minute azu lan chu, chui tang lan chu.